Илья Васильевич ей написал письмо, и с обратной стороны, клянусь всем, написано: «Галя, сохрани письмо». Лев Бардамовай галерейдэ Буряадай Советскэ Союзай Геройнуудта зорюулагдаһан дайшалхы алдар солын танхимай нээлгын ёһолол үнгэрбэ. Танхимай нээлгэн дээрэ Галина Мададаева юрын бэшэ бэшэг гаргажа уншаа. Тэрэ Москвагай дээдэ һургуулиин оюутан байхадаа, троллейбус соо Советскэ Союзай Герой Илья Балдыновтай уулзаһан байна. Тиигэжэ 60 жэлэй саадахи уулзалга тухайгаа үсэгэлдэр болоһон мэтэ Галина Мададаева хөөрэжэ үгэбэ. С передней площадки заходит Балдынов. Вот. И он увидел бурятское лицо, ну, восточное лицо, пробирается с переднего части троллейбуса, пробрался к нам, ко мне и говорит: «Ты знаешь, кто я?» Я говорю: «Я знаю, Балдынов». Жамбал Тулаев, Дарма Жанаев, Михаил Мархеевэй үри һадаһад танхимай нээлгэндэ ерээ. Мүн лэ дээрэ хэлэгдэһэн геройнуудай нютагаархид болон бусад айлшад эндэ олоор сугларба. Хүн бүхэн Агын тойрогоймнай, Агадаашье байна, ондоотой гараашье байна. Базарынчино гэхэдэ хуу мэдэхэ бшуу даа. Ямар суутай хүн байһан бэ, багша байһан бшуу даа. Агуу ехэ дайнда ошожо, энэ фашист Германиин олон танкнуудые тэһэлһэн байна, олон пленнүүдые абажа асарһан байна. Манда пионерская организация имени Гуржапа Алексеевича Очирова байгаа. Тиигээд тэрэ үедэ иигээд хуу биография, тэрэ ном «Приказываю жить» гэжэ ходо уншаха, хараха, тиигээд лэ тэрэ хуу мэдэдэг байгаабди. Лев Бардамовай галерейн шэнэ танхим соо бусад музейнүүдтэ үгы шухаг, тус геройнуудай хубиншье зүйлнүүд хадагалагданхай. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Зүдхэли нютагай 9-дэхи ангиин һурагша Виктория Гармабазарова Улаан-Үдэ хотодо үнгэргэгдэһэн «Алтан мундарга» мүрысөөнэй шагай нааданда түрүү һуури эзэлжэ, 100 000 түхэриг шанда үндэһэн тамирай мастер нэрэ зүргэдэ хүртэбэ. Виктория басаган үетэндөө ехэ жэшээ харуулжа, урма зориг түрүүлээ. Би жаахандаа хүгшэнжэ, вот я, палас дээрэ наададаг байгаабди. Тиигээд тэрэ бүхы 10 шагайнуудай юун эхилхэдэ, соревнование, тэрэнээ хүгшэнжэ ябажа эхилээ. Тиигээд намайе һургаа тэрээндэ, и би баһа ябажа эхилээ. Тэрэнэй холоор наадажа эхилээб. Үндэр амжалта туйлаһан ушараарнь Дулдарга һууринда эмхидхэгдэһэн шагай наадаар мүрысөөнэй хэмжээндэ Виктория Гармабазаровае ёһолон тэмдэглээ. Тэрэмнай бэрхэ басаган, урдаа хараха наадан наадашамнай, Алтарганада урда жэлэй булган дээрэ түрүүшын һууринуудые абаа. И мүнөө «Алтан мундарга» дээрэ Улаан-Үдэдэ болоһон наадан дээрэ түрүүшын һуури абаа. Тиихэдэнь мастер спорта болообди. Мүнөө хараад үзөө, хүүгэд олон боложо байна. Юундэб гэхэдэ, Алтарганын нааданда хүүгэдүүд хабаадаха ёһотой баһа ороод байна. Тиигээд тэрэ баһа хэрэгжэнэ, хүүгэд ехэ һонирхожо хабаадана. Урда жэлнүүдтэ мүнөө чемпионат края хүүгэдээр хэдэг болоһон юм даа. Тэрээндэ 100 гаран хүүгэд ерэжэ хабаадана. Мүнөө хараад үзэхэдэ, хүүгэд ехэ һонирхожо, буряад хубсаһа юм хуу юунэ барина. Тиигээд мүнөө үзэхээр наададаг болоод байна даа. Ээлжээтэ мүрысөөндэ заншалта ёһоор шүүрэлгэ, няһалалга, табаасай гэһэн гурбан янзаар 100 гаран тамиршад урилдаба. Эгээл эрхимүүдынь тойрогоо түлөөлжэ, Улаан-Үдэдэ үнгэрхэ Алтаргана нааданда хабаадаха. Мүнөөдэр зорюута Алтарганын отборкодо с Республики Саха-Якутия, города Нерюнгри ерээ. Олон зон суглараа, тиигээд бултал мүрысэжэ, бүхы хүндэл амжалта хүсэхэ байна даа. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр эрэшүүлэй дунда Һүдэнтын Булад Ламажапов, эхэнэрнүүдэй дунда Үзөөнэй Роза Тобоева илажа гараа. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Дулдарга һууринһаа.